Епле пралук хыҫӗнче пулсан та ҫӗвӗҫрен пуҫласа журналист ӗҫӗ таранах кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти колонире айӑпланнисене тӗрлӗ ӑсталӑха хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗлӳ ҫителӗксӗррисене пурнӑҫра кирлӗ пулма пултаракан профессие вӗрентеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Улттӑмӗш колони ҫирӗп йӗркеллисенчен пӗри шутланать. Кунта йывӑр статьясемпе айӑпланнӑ е темиҫе хут йӗплӗ пралук хыҫне лекнисем лараҫҫӗ. Александр Егоров, сӑмахран, ӗмӗрӗпех вӑрӑ пулнӑ. Ҫак киревсӗр ӗҫе пӑрахма та хӑтланнӑ, 13 ҫул ирӗкре пурӑннӑ. Анчах кӗҫех тепӗр хут кукӑр ҫул ҫине тӑнӑ. Тӗрмере вӑл хӑй тӗллӗнех тимӗрҫ ӗҫне хӑнӑхнӑ. Ҫак профессипе вӑл ачаранах кӑсӑкланнӑ. Тӗрлӗ хатӗртен пуҫласа скульптурӑсем таранах ӑсталама вӗреннӗ. Ытларах авалхи хӗҫ-пӑшал, ҫар тумтирне, сӗтел-пукан тума юратать. Тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалласа пӑхаттир скульптурине хатӗрленӗ. Ӑна ал айӗнчи материалсенченех ӑсталанӑ. Шӑнӑрне тимӗртен, кӳлепине раствортан. Ӗҫе колонири ытти кӳлепесемпе юнашар вырнаҫтарма палӑртнӑ. Тепӗр цехра айӑпланнисем розеткӑсем пуҫтараҫҫӗ. Вӗсен пайӗсене кунта тӗрлӗ заводран илсе килеҫҫӗ. Хатӗр продукцие хамӑр ҫӗршыври регионсене кӑна мар, чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Пирӗн питӗ мощный производство. Кашни айӑпланакан ӗҫлет, вӗсем ӗҫлеҫ, ӗҫлесшӗн. Зарплатӑсем те питӗ лайӑх илеҫ вӗсем. Сотрудниксем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Эпир ҫӗлепӗр тумтир силовой структурӑсем валли. Госзаказсем пирӗн питӗ пысӑк госзаказсем пур. Ку ҫӗвӗ цехӗ. Вӑл ирӗкри предприятисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Специалистсене тупасси те йывӑр мар. Темиҫе хут епле пралук хыҫне лекнисене унччен алла илнӗ профессипех вырнаҫтараҫҫӗ. Цех кал-кал ӗҫлет. Пысӑк саккассем вӑхӑтӗнче икӗ сменӑпа улшӑнса тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра айӑпланакансем ятарлӑ заказ пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӗллехи курткӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Пахалӑхӗ лайӑх, куртка ӑшӑ. Данила Скрипачев колоние 2014 ҫулта 18 ҫул тултарсан лекнӗ. Усалсен ушкӑнӗпе ҫыхланса кайса вӑл наркотик серепине кӗрсе ӳкнӗ. Автомеханике вӗреннӗ студент алла диплом илсе малалла ӗҫлес вырӑнне сакӑр ҫул та ҫур ҫуллӑха тӗрмене ҫакланнӑ. Ҫамрӑка юсанма шанӑҫ парса колонири телевиденире ӗҫлеме ирӗк панӑ. Данила видеокамерӑпа ӳкерме, монтаж тума вӗреннӗ. Текст ҫырасси те уншӑн халӗ хӑнӑхнӑ ӗҫ. Кун пек ӑшӑ вырӑнсенче тӗрӗс ҫул ҫине тӑма ҫирӗп шухӑш тытнӑ ҫынсене ӗҫлеттереҫҫӗ. Вӗсен пурӑнмалли майсем те ыттисемпе танлаштарсан лайӑхрах. Данила ирӗке тухсан малалла та ҫак ӑсталӑха аталантарма ӗмӗтленет. Айӑпланакансем хӑйсем снимать тунӑ хыҫҫӑн, хамӑр тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ытти айӑпланакансене хӑйсен воспитательнӑй уйрӑмӗсенче телевизор тӑрӑх кӑтартатпӑр. Колони апат-ҫимӗҫпе хӑйне хӑй тивӗҫтерет. Кунта выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ, теплица пур. Колонире айӑпланакансем ахаль лармаҫҫӗ. Уйӑрнӑ лаптӑксем ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри акӑ хӑяр. Ҫиме юрӑхлӑ. Колонире преступниксенчен ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗрентеҫҫӗ, професси алла илме пулӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ конкурсра хутшӑнтараҫҫӗ. Апла пулин те тӗрме вӑл тӗрмех. Кунта лекнисем пурне те саккунпа килӗшӳллӗн пурӑнма чӗнсе калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.